Sumobra ako. Oops. Yeah. Oh, grade 4! Left! Left! Two riders. Hiya. Sorry. Two riders. Bilis ah. Wala ng power. Ah, wala ng power. Yan pala ang back to part.